أشهد أن لا إله لا إله إلا الله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله Okay, mashallah. Atëherë ta themi shqip, dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka Zot të vërtet dhe që meriton të adhurohet përveç Allahut. Një dhe i vetëm. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi ishte njeri dhe i dërguar i Zotit. Dëshmoj dhe deklaroj se Isa ose Jezusi ishte njeri i dërguar i Zotit, misioni të cilit u përmbush me ardhjen e profetit Muhammed. Mashallah. Tekbir. Allahu Akbar. Tekbir.